Turing laga nam para olop sobji wobji khan loi kena ahi ase. Piche te dikhai dibo bhal para. Kineka hobo. Ghor punchi jai ase. Dikhai dibo sobji wobji khan ki ki loi kena. Sobji khan la etu khan ase. Etu kerala ase. Gari mangso logote kacha para kha bi ekdum bhal ase, etu kacha para na. Moi toh bhal para mitha para khai kacha para. Toh kiba banabole ase maiki para. Nam ki asile etu moi bi najane de. Aro etu lau etu bi boil kuribole, boil kurina kha na gari mangso logote eman bhal ase. Tomato loise aro etu suka mas ase. Chutney banabole ase maiki para na ki banabole ase. Piche te dikhai dibo ki banabo tai para. Etu ase. Piece toh olop dangor kuri kena banabo piche na. Aro etu bhal para dikhai dibo. Kinka pakabo. Etu kawoi bisari ase, kawoi na. Kawoi bisari ase, etu dry kuri kena khabole. Hoile pa nai. Etu para etu local mas ase. Dry kuri kena khabole. Khai sai na ekbar bi. Hoile bi ene kinika hobo sabo. Taste hobo nai. Etu bhindi boil kuri kena khabole. Maiki khan laga anguli. Maiki khan laga anguli. Ladies finger. Etu ami khan tu etu sob manu bi jane la na. Kuchu koi, kuchu, kuchu lamba wala. Ami khan Sema kotha te adut koi, adut. Etu akibe kuri kena khabole na. Etu loi kena ase. Etu aro etu mix kuribo akibe na. Piche te dikhai dibo. Kinka kinka banabo. Aro etu lemon ase na. Etu ase. Ami khan tu Nagamese te, ami khan sob manu bi Naga manu tu lau koi, lau na. Etu boil ase de. Etu gahori mangso te A1 ase, boil kuri kena kha na. Yes. Aro etu lemon, aro etu ki kobo? Onion. Not onion. Then? Garlic na, garlic koi etu. Yes. Nagamese te losun koi. And this is pepper. Tomato. Ami khan tu tomato koi. This is pepper. Naga manu khan tu kunba tu tomato, specially Sema ami khan nishina. And this is pepper. Etu pepper. Pepper ase. Etu pepper la bacha. Choto la. Dangor la nai de. Choto la ase. Aro etu age te moi koi nishina. Mas fry ase, dry kurile, dry kura la. Best tu etu ami khan jungle te pai no, etu kata thaka wala etu ase, mas fry tu best tu na. Nam pahorise moi. Ami khan comments te koi dibi. Yes, kawoi. Kawoi best thakise. Hoile bi kawoi bisarisile pa nai. Etu para etu local la mas na paise, etu para etu fry kurina khabo nimite etu local la mas etu fry kurina ase. And then etu ami khan tu Sema khan tu ami khan language te akibe koi de, akibe na. Ami khan tu khaise ne khaise ne. Hoile bi ami khan tu etu favorite ase mangso te na. Mangso te etu akhoni laga pork na, etu suka laga, aro etu mix kurina kha na A1 ase. Yes. Tel logote na mangso, gahori mangso logote. This one? Etu ami khan tu Nagamese te ki koi ami khan, ami khan tu Sema te akuka koi. English tu toh cucumber ase. Ami khan etu macha, macha koi na. Etu kerala aro etu tita laga na, tita la etu aro suka mas, suka mas na. And this one? Mix kuri na. This one. Aro gahori la tel tu enika banai kena ase. Enika na. Piece tu eman dangor dangor kuri kena ase. Moi maiki koise etu para olop dangor banabi. Hoile bi tai la hisab para banai dise. Hoile bi etu bi dangor ase. Aro bhat tu di ase. Ami khan Family charjun para khabole la. Etu ase de. Aro khala tu serve kuribo piche te dikhai dibo. Ase de, mangso tu. Etu khabole ase. Pani ulai jaise muk para. Khabole mon ase. Bhuk lagise bi. ne. Ase. Aji pra first time mukbang kura ase. Eko kotha bi nokoi kena chup chap khai ase. Kunba toh kotha koi kena khabo lage. Koina bi thakibo pare de. Bhabi thakibo. Etu sorry mangai ase apni logote. First time ase. Bahana, bahana. Bahana, bahana. Aji pra first time mukbang kura ase. Eko kotha bi nokoi kena chup chap khai ase. Kunba toh kotha koi kena khabo lage. Koina bi thakibo pare de. Bhabi thakibo. Etu sorry mangai ase apni logote. First time ase. Shuwa. Shuwa. Ko, ko, shuwa. Kuma, kuma, kuma. Ase, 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 ase. Ase, ase. Cucumber. Local ase. Bazar la sob local pai. Bikta ase. Ase. Thik pra khai dise. Morom pra saman subscribe kuribi, like kuribi, comments kuribi. Notun ase koile subscribe bi kuribi. Aru ami tu notun ase, notun channel banai ase ami bi. Video bi kinka banaise, bhal pra bi banai kena bi thakibo pare. Etu apni khan, moi first time ase. Apni khan pra buji di kena bhal pra sai dibo koina ami toh request kura ase. Thank you.